que estén súper bien. Vamos con el capítulo 2 de Los hijos del eterno crepúsculo. Los ojos de Saré están clavados en los míos, inmóviles, pero a la vez feroces. A pesar de que Saré no se mueve, mi corazón empieza a latir a toda velocidad. Me cuesta respirar. Escúchame atentamente, querida humana, y no te confundas. Intento encontrar otra razón que justifique la reacción de mi corazón, una razón además de la evidente. No estoy preparada mentalmente para lidiar con lo que sea que vayas a pedirme. ¿Tienes miedo? Sí. Sí, no. Sí. Tengo más ansiedad que miedo, pero estaría mintiendo si dijera que no me siento amenazada. Entonces todavía tienes miedo porque intentas ocultarlo. Porque no quiero alimentar tu ego. Saré resopa e intenta ocultar la sonrisa que empieza a dibujarse en su rostro. Eres una tonta, así que date miedo, alimenta mi ego. Pero bueno, así son las cosas, parece. Saré da un paso atrás y cruza de brazo. Eres terca. Tú también. Respiro hondo y exhalo aliviada. Me molesta y me frustra, pero también con él no me permite pensar con claridad. Yuna, mañana vendrás conmigo a la ciudad. Vas a investigar conmigo. ¿Qué? No puedo creerlo. Saré arquea una ceja. Estás sorda, te pido que prestaste atención. Mi audición está en perfecto estado, solo no estoy segura de haberte entendido. ¿Eso es lo que me pides? ¿Va a cuestionar la forma en que elige cobrar tu deuda? Es que no sé qué decir. Saré inclina la cabeza y algo brilla en sus ojos. Saré siempre me pone nerviosa, no puedo evitarlo. Ahora frunce el ceño. Saré. Así me llamo. ¿Qué significa este repentino cambio de humor? Estoy harta de que actúe así. Está bien, mañana iré contigo. Camina hasta la puerta de mi habitación y la abre, haciendo una señal para que se marche. Sé que preferirías teletransportarte, pero esta es mi forma de decir que quiero estar sola. Sí. Saré se pone rígido y se ríe sarcásticamente. Por más que sea una risa sarcástica, al menos se está riendo. ¿Qué te pasa? Saré suspira y se aprieta el puño de la nariz con los dedos. Rojo. ¿Rojo? Es mi color preferido. Entonces el rey de la arrogancia se desliza en el aire. Rojo. ¿Qué significa que haga con esa información? Lo llamo, pero no hay respuesta. Cierro la puerta, apoyo la espalda en ella y me deslizo hasta el suelo. Necesito aire. Me niego a reconocerlo a los caros latidos de mi corazón. Cada paso resuena en el pasillo. Saré debe ser un hechicero muy poderoso para haber creado esta mansión. Lo diseñó en su cabeza, escogió la decoración él mismo. ¿Cómo? Me llevo la mano a la mejilla. No, Yuna, estás enojada con él, no lo recuerdes. Solo te salvó porque eso lo beneficiará. Ni siquiera sabes qué pretende con esto de la investigación. Deja de pensar en él.
Deja de pensar en quién. Estas palabras suenan justo a mi oído sobresaltándome. Mira, Noel. ¿Cómo cállate la cachetada? Tienes que dejar de hacer eso. Alguna señal de exasperación con la mano. Hace que esto. Noel mira a su alrededor y empieza a realizar una serie de aspavientos y gestos dramáticos. No veo nada por aquí. Entonces se lleva la mano al mentón y sus labios se curvan. Quiero que dejes de aparecer así. Porque hace que tu corazón se descontrole. Decido ignorar su comentario y sigo caminando por el pasillo. Algo me dice que Saré ha hecho algo. Bueno, honestamente no sé si ha hecho algo malo. Después de todo, la verdad es que le debo un favor. Esto es más que el pagar de una deuda. No sé por qué iba a esperar otra cosa. Sonríe maliciosamente. Ya veo. Noel se interpone en mi camino, se inclina hacia adelante y me mira a los ojos. Ven, intenta no pensar mucho en él. Si no, Noel me toca la frente con la punta de su dedo índice. Tal vez tenga que interponerme. Su tono de voz, no sé si está bromeando o... Entonces Noel se mete la mano en el bolsillo y se va, saludándome con la otra mano. Ahora que sé que el mundo es diferente en su mundo, cada vez que salgo de la mansión espero no ver el ocaso. Aunque siempre he sido terriblemente optimista. Mis pasos son cortos y lentos sobre los adoquines. Veo una flor silvestre que me recuerda al jardín. Me encanta esto en el jardín en este momento. Respiro profundamente y el perfume de las flores llena mis pulmones. Entiendo por qué a Noel le gusta tanto. Mis dedos juegan con las enredaderas que decoran el paisaje. Las enredaderas son parecidas a los parásitos y lo destruyen todo. ¿Por qué son tan hermosas entonces? Al levantar la vista me encuentro con una cara familiar. Theo, apenas lo conozco con esa expresión, parece... No puedo encontrar unas palabras para describir tanta tristeza. Verlo así me rompe el corazón. Theo, susurro su nombre en voz baja. A pesar del miedo que siento, no puedo imaginar el dolor que debe de sentir él. ¿Qué hago? Darle tiempo, intentar sola a Theo. Bueno, si está ahí solo, vamos a darle tiempo. Mejor lo dejo en paz. Antes de irme, oigo que llama mi nombre. Yuna, ¿me harías compañía, por favor? No era mi intención molestarte. Me tropiezo con mis palabras. No te sientas obligado a... Por favor, me gustaría mucho. Asiento tímidamente. Me siento a su lado, contengo las ganas de abrazarlo y decirle que todo va a estar bien. Podemos hablar un poco si no es mucha molestia. Será un placer. Una sonrisa sutil aparece en sus labios. Debería sonreír más. Cada vez que busco consuelo miro la luna, aunque me he dado cuenta de que aquí nunca termina de salir. Así que me imagino que está ahí arriba. Lamento que mi mundo te niegue la luna. Siempre te disculpas por cosas que escapan a tu control. Te han hecho
después de eso. Yuna no tiene nada de qué disculparse, no lo olvides. Además, aunque no pueda ver a la luna, puedo sentir su presencia. Teo levanta la barbilla y cierra los ojos recibiendo la vista. Mi hermana solía decir que la luna lo hacía pensar en mí y a mí en cambio me hace pensar en ella. Había quien no te entiende y aunque no le dé calor, solo el sol ilumina la oscuridad y como la luna guía a quien lo necesita. A veces me repito sus palabras. Teo se da cuenta de que lo estoy mirando y aparta la mirada. Perdón, estoy diciendo tonterías. Teo se cubre la boca con la mano. No me parece que sean tonterías. Me cuesta que herías a tu hermana cuando se quieren mutuamente. No tienes por qué avergonzarte, no todos tienen la suerte de haber tenido una conexión así con alguien. Teo inclina la cabeza hacia abajo. Yuna, fui un cobarde y débil, no pude protegerla, no pude salvarla de él. Teo cierra los ojos y aprieta los puños. Sin pensarlo, pongo mi mano sobre la suya. Me la quitaron frente a los ojos. Me la quitaron cuando ella intentaba protegerme. Le tiembla la voz, me acerco a él y tomo su cara en mis manos. Teo lo miro a los ojos y por un momento siento el mismo dolor que él está sintiendo. Por un momento duro sobre qué hacer a continuación. Abrazarte o darle algo de espacio, obviamente que abrazarlo. Vuelvo a Teo con mis brazos. No quiero ser grosera, pero no deberías culparte. Dirige toda esa ira a los demonios que quieren destruirnos. Y Teo, tú no eres un demonio. Algo me dice que tu hermana se apenaría de verte lleno de remordimiento y pena. También creo que su comparación de ti con la luna es muy cierta. A pesar de todo, Teo, tu presencia está en paz, me consuela. Y sé que cuando la oscuridad nos rodea, tú estarás ahí para iluminar nuestro camino. No sé si alguna vez habrás sentido esto. Apoyo mi frente en la suya. Teo, tu hermana tiene un hermano maravilloso. Ella estaría muy orgullosa de ti. Yuna. Teo, como si se desmoronara, apoya su cabeza en mi regazo. Déjame quedarme así un rato, por favor. Estoy demasiado nerviosa para contestarle, así que simplemente acaricio su cabeza. Por supuesto. Tu presencia también es un consuelo para mí. Y darías un calor que hace mucho tiempo que no sentía. Teo gira la cabeza para mirarme y puedo ver sus rasgos con claridad. La suavidad de su expresión cambia repentinamente y casi parece desesperada. Sorprendentemente, Teo pone su mano detrás de mi cabeza y acerca su rostro al mío. Teo, nuestras frentes se tocan. Temo moverme. Sus labios están apenas a centímetros de los míos. Está bien, no parece que tenga fiebre. El tono de su voz es profunda y hace que mi corazón se agite. ¿A qué te refieres?
Sus dedos sobre mi piel hacen que me dé un agradable escalofrío. Tenías las mejillas rojas, tenía miedo de que estuviera... No, Teo, no estoy enferma, es que su mirada vuelve a interrumpirme. Es que mi corazón espera que no se dé cuenta. No es nada. Cierro los ojos e intento disfrutar del momento. Cuando alejo sus dedos de mi cuello, el calor se va con ellos. Debería acompañarte a tu habitación. Teo cierra los ojos y me reposiciona suavemente en el balcón. Apenas puedo respirar. Gracias de nuevo por escucharme. Espero no haber sido una carga. Sonrío y sacudo la cabeza. Cuando necesites hablar, Teo, sabes dónde encontrarme. De pronto recuerdo que cuando me despierte tendré que volver a lidiar con Saré. ¿Podría preguntarte algo sobre Saré? Saré me ha pedido que mañana vaya a investigar con él y no puedo evitarlo. No importa, creo que lo estoy pensando demasiado. Teo frunce el ceño por un momento. Veo que estás preocupada, pero no lo hagas. Descubrirás que Saré no es lo que parece. Aunque preferiría que mañana saliera contigo. Tu cara está... Estoy bien, tienes razón, necesito descansar. No me siento de todo bien. Gracias por acompañarme hasta aquí, Teo. Le sonrío y cierro la puerta de mi habitación. Ahora sí que no podré dormir bien. Cuando me despierto a la mañana siguiente miro al techo mientras los recuerdos acuden a mi mente. Debería prepararme. Agarro una almohada y me cubro la cara. Me pregunto cómo será hoy con Saré. Siento una extraña sensación mientras camino hacia el armario. Me pregunto si hay algo malo conmigo. Al abrir veo que está lleno de ropa muy variada. Por lo general me da igual lo que me ponga, pero no tengo idea de qué ponerme hoy. Mi color favorito es el rojo. El comentario de Saré suena en mi mente. Debería ponerme algo cómodo, ponerme algo rojo. Bueno, esta vez yo voy a seguir el comentario de Saré. Me disculparán. Vamos con la 1. Tomé un vestido rojo vino tinto con una falda pisada. Lo combino con una blusa de encaje con una moña aterciopelada en el cuello. No sé si esto me queda bien. Yo tampoco, pero bueno. Cuando salgo, Saré me saluda, pero no puedo evitar sentir levemente avergonzada. Perdón por hacerte esperar. Saré no responde. Mijito, responde aunque sea para saber si está bien o no. Como siempre, se me hace imposible descifrar su expresión. ¿Me queda mal? Hay un silencio incómodo. Probablemente no debería haberle preguntado esto. Después de todo, Saré. No sabía exactamente qué poner, así que decidí considerar lo que me dijiste. Me distrae. Sus palabras son frustrantes. Entonces necesito tiempo para ir a cambiarme. No hay tiempo, vámonos. Sin mirarme, Saré toma mi mano y nos teletransporta. La última vez que hablamos fue antes de irnos de la mansión. A pesar de que dijo que no tenía problemas con teletransportarnos, Saré prefirió caminar.
No vas a ver, no he abierto la boca desde que salimos de la mansión. No tengo nada que decir, de verdad. Ay, aquí se quitó los cuernos. Él tampoco ha dicho nada. ¿Y por qué no? Porque no tengo nada que decir. Tienes muchas cosas que decirle a Teo y a Noé. Tal vez sea porque me tratan bien y tú me tratas a las patadas. Estás diciendo que yo no. Te salvé en tu lecho de muerte 2 veces para ser santo. También te he dado un lugar para quedarte. Libros incluso, específicamente el libro que me arrojaste. Quien sea, eres tú quien no me ha tratado bien. Libros, entonces pues esos libros ahí a propósito. Eso no importa. Me ordenaste a investigar contigo, pero no estamos investigando nada. Me giro para mirar a Saré, pero ya no está ahí. ¿Saré? Giro sobre mis talones y el demonio vuelve a aparecer frente a mí. Mijito, vas a darme un infarto. Bueno, no eres peor que tú. ¿Dónde estabas? Saré extiende uno de sus dedos y veo que un collar de gemas cuelga de él. Tómalo. ¿Qué? ¿Dónde has encontrado eso, Saré? Ni siquiera sabía que existía tela joyada. ¿Por qué no lo has tomado todavía? ¿Me lo estás regalando a mí? Saré resopla. ¿Ves a otra persona por aquí? No, gracias. No lo quería. Me alejo de él y sigo caminando. Por favor, concéntrate en nuestro alrededor. No sabemos cuándo. Saré vuelve a aparecer frente a mí y me choco con él. Algo toca la punta de mi nariz. No entiendo por qué no aceptas el regalo más caro que alguien te ha dejado, pero tal vez prefieres esto. Parpadeo, miro lo que tiene en la mano. ¿Helado? Ok. Éntale que no te gusta el helado, dile que te gusta el helado, pero las dos, porque ella técnicamente trabaja en una panadería y a mí me gusta el helado. Me gusta el helado, pero entonces tómalo. Me quedo quieta, así que Saré me lo acerca a la cara. ¿Por qué no? ¿Por qué estás actuando de una forma muy rara? ¿Rara? ¿Eso es todo? Sacudo la cabeza. Entonces, solo lo quiero, pero no de ti. Está bien, entonces me lo como yo. Saré se lleva el helado a la boca y su cara se pone rígida. De pronto el helado desaparece de sus manos. Creí que ibas a comértelo. Estaba por debajo de mis escaleras. No sé qué haces con él. Eres increíblemente terca. ¿Por qué dices eso? Saré da un paso hacia mí y me mira a los ojos. ¿Qué? Me pellizquea la comisura de la boca para interrumpirme. Saré tira de mi comisura de mis labios formando una sonrisa. No, así no. Decepcionado me suelta. Me froto la cara. ¿Por qué hiciste eso? ¿Qué importa? Sí, después de todo todavía no entiendo qué estamos haciendo aquí. Estoy tratando de llevarme bien contigo incluso cuando es obvio que me detestas. Me salvaste solamente porque eso te beneficiaría, pero ahora estamos trabajando juntos. Mijita, yo creo que ni siquiera te estás dando cuenta que es una cita. Su expresión generalmente estoica y arrogante cambia. Saré, por aquí, pasala. Alguien me empuja con fuerza y caemos parados
para golpearme contra el suelo. Pero alguien me agarra salvándome del caer. Al levantar la vista veo a Sare que le grita a los niños. Sare, no me oye. Sare. Le está pidiendo a los niños que se disculpen. Sare. Finalmente capta su atención, me mira. Apenas unos centímetros separan nuestras caras. Sare parece no notar lo cerca que estamos. Nunca había imaginado que mi corazón podía latir así en su presencia. ¿Qué? Sare. No puedo pensar con claridad en este momento. Quédate así, decirle que te suelte. Me va a soltar para el piso. Quédate así, mijita. La tibia mano a Sare se presiona contra mi espalda, mientras que la otra mano sujeta mi muñeca con suavidad. Aunque soy consciente de lo íntimo que de nuestras posiciones, necesito su atención. Tenemos que hablar, Sare. Señor, lo siento, por favor, no nos grite. Uno de los niños corre hacia Sare y lo abraza. El abrazo del niño empuja a Sare contra mí, haciendo que nuestras narices se toquen. Todo se pone blanco. ¡Ay, Dios! Y ya acaba de... Siento la hierba debajo de mis dedos, pero toda mi atención está en Sare, que está sobre mí. Apenas del sonido de los pájaros y el viento sobre las hojas, todo está en silencio. Mi corazón late muy rápido. ¿Puedes moverte? Sí. ¿Cómo podía moverme? Los ojos de Sare se abren de par en par, se aparta de mí, permitiéndome ponerme de pie. Parece que te transportaste por accidente. La imagen del niño vuelve a mí y no puedo evitar reírme. La conmoción de ser abrazado por un niño hizo que tu magia hiciera eso. No, claro que no. Entonces decidiste teletransportarnos al bosque porque sí. Yuna, estás tratando de molestarme. Me muerdo el labio para ocultar mi sonrisa. Nunca intentaría molestar a un demonio como tú. Odio admitir esto, pero realmente me agota. El sentimiento es mutuo. Eso parece. Me parece ver la sombra de una sonrisa formándose en sus labios, pero no quiero engañarme. Deberíamos seguir investigando. Aunque no lo hayamos hecho hasta ahora, Sare ignora mi comentario, pero no toma mi mano como solía hacer cuando quería que nos teletransportemos. ¿No vas a tomar mi mano? No puedo tomar mi mano tú. No puedo usar magia, Sare. Sare se rasca la cabeza asustado. Nunca lo había visto así. Yuna. Me niego a dejarte ganar. ¿Ganar en qué? Su cuello se tensa cuando deja escapar un suspiro agónico antes de tomar mi mano. Sare nos teletransporta sin ni siquiera mirarme. Los dos nos quedamos ahí parados torpemente en silencio. Quédate aquí y no te muevas. Sí, está bien. ¿Dónde va? Da igual, cuando me esfuerzo, este hombre es muy en mi gama. Mientras camino hacia un barco cercano, alguien llama mi atención. Camino hacia la persona que creo que es el observador, pero al carecer veo algo desconcertante.
importa! ¡Corramos! No, ese caballero blanco de lotería. ¿Sare? No, Sare no. ¿Sare? ¿Es Sare? El caballero blanco me mira a los ojos y mi instinto dice que corra. Hazle caso a tu instinto, no debiste llamarlo. Me abro un par entre la multitud, desaparece por encontrar un lugar donde esconderme. ¿Cómo es posible que Sare tenga que encontrarlo? Cuando mis piernas ya no tienen fuerza, alguien me toma de brazo y me mete en un callejón. Yuna, soy yo. Shh. ¿Soy yo quién? Esa voz entonces no estaba equivocada. El observador me mira, mijito. Ay, ya va. Mijito, casi me metes en un problema contigo. Tú apenas trago aliento. No, ahora no hay tiempo para ver. Escóndete detrás de esas cajas. Pero, Yuna, ahora. Miro las cajas apiladas en el callejón y me agacho detrás de ellas. Tengo miedo hasta de respirar. Me tapo la boca y trato de contener la respiración. Oh, Rona. Ok, yo creo que Ravi. Ah, Rona. Qué bueno verte aquí. Rona, ese es su nombre. Siento que lo reconozco de algún lado. La voz del caballero blanco definitivamente es él. Ojalá pudiera decir lo mismo, Ravier. Parece que estás buscando algo o alguien. ¿No has visto a una humana insoportable por aquí? Me robó una llave. ¿Una humana te robó algo? Debe ser muy fuerte y valiente para robar algo a un demonio como tú. Ravier reguñe. Sin embargo, sí vi a esa humana de la que hablas. Por favor, que esto no sea una trampa, por favorcito. Se fue por ahí. Oigo esas palabras sin saber si le está mintiendo o no a Ravier, el caballero blanco. Ay, Dios santo. Bueno, gente, espero que les haya encantado este capítulo. Si les encantó, suscríbanse, comenten y denle un like. Nos vemos en el próximo episodio.